Mutegeri, tugucokera kairi na itukwaragia na Koome. Na inya thaa iji tukenderea o kwaria nawe atwire imbi uyo ngwa yatumire ethirwa ari aja kana agwatwa. Koome, ntuku iu eku ya mbere gukinya Jamhuri, waigirwe atia? Ukurugurirwa gate, waigirwe atia? Gukinya kuu, first of all, ndaikirue industrial area. Ndendete sana kumenya nchera ii itawa Jamhuri. Ntagari ndikumenya Jamhuri ineeri, lakini industrial area ndari ndigwita o kuu na rafiki okwa wati nkaita no nkamenya industrial area na iria, na nkaona abungwa buria bariaria. Indi riria ndagwatirwe, ndaretwa industrial area, ndonere buri untu bwa kawaida nontu ni antu ndamenyeretie kwiya kwairia rafiki okwa. Ndendete ndikwigua antu ibaikachua ko nchera ingi na ingi, na ndaua nkahakikisha no mbite inya ni nkona uu aikanacia nau Jamhuri yambikia. Lakini ntuku iria ndetire nguine, twaikirue nguine turi industrial area twichoka, twerwa twinthe tukumia ofisine, twerwa twinthe twikitwe Jamhuri. Uni ndaringire makofi kenda mbita kwona nchera ingi ira ntoona. Ndiukinya, ndairie nchera itankenerie buo. Ntakenere kinya anini. Kwaili inya mazingira buria yakari ndonere ai, kuu ti kuntu kwa gukara. Gutankenia nontu inya o thai ntakena. Uu ndamenyeretie kuria kuntu gukwea buo, nyama uru ukona iyathukangire aa nontu bwa kwia kurima, gukaraa mauru amatheri. Kuu ti kuntu gukwea. Kuu wambira ni wendete mono kwona uria nchera ciithairwa ikari. Kuu no ukenerere kwija nchera kana ni atia ukuuga? Ntakenerere nontu riria ndakinyire industrial area, irio ndendere kumenya situation ya nchera ingi na ati ikara. Kuu waigirwe atia? Riria ndiukinya kuo, buria ndaire ndaona, ndonere i tofauti na buria ndathwanacia. Untu uu ndirionera ndiriome, nabo bau bai nau ndene muntu no umbira ikuthuki, lakini uni buria nkona bakikara, nkona life yoo yaka i smart sana, isipokuwa tu kwatwa tu freedom. No umbirire wari makanga, na ikiu wagwatirwe. Mbira ntuku iu yongwa, natia gwakarire kenda ugwatwa? Uni ndari shughuli ikwa kama kawaida, ndaire a ngari, ndamibanga tu, atubanga ngari kenda yuyura. Ndakira barabara. Ndakirire barabara kwita kugura kajuice kakwa, mbere ngari iu yari mbere ekwa yuyura. Ngicoka, ndaibirue ngwatiria ntamenya inya nuu. Uni buria ndatanire uu, nontu indaria mbeca cia ngui, ndacokere na kuura askari mankundi nontu ntamenya i muntu aina gani. Na ntairigirite nontu kwari Sunday muthenya. Ni kuringa, buria ndaringire askari ntamenya inya iba baingi. Baire bari antu bana, nani indi nontu baikirite kiraia ndauga nka defend myself ndanjiria kurua bo. Ai ndaire kuurwa, ndaurairwe mburao. Inya ngikua au, ndetire ndaandikirwa kesi inyingi, inya i Murungu atetherie ndirandikirwa tu kesi ya touting na ndaira Murungu iboya. Ndaringire, ndaikirue ndene, ndaromba askari uu ari in charge au thimu, ndaringira ndereva thimu, ndamwira nambithire au cell, munenkere mbeca cia ngari nontu bauruthirue inya buria mbumbikia kurekua barauga uu atibaterie kurekua nontu i borithi ndaura na ntaringire askari nontu inkumenya ni askari. Uria askari ubati kwia ung'arite uniform, na ti wiya kimwamba, nontu muntu ukambire na inya wina into, kintu kiria wete heshima, no nkinya withirwe wi strong kila mahali. Uni muntu aire angwata nyuma ntamenya ni askari nontu ekirite raia kama ya uni, na ni askari ntoona. Uni andalukire tu nki defend myself. Nabo baire bakiuga ati andaura, ankuura askari, anku resist kugwatwa. Ndawatirwe, ndaikirwe mpengo ijiri, ti imwe, ndaikirwe mpengo ijiri. Mwanka next day, kwi Monday irio ndaikirwe kotini, ndaigua mbandikiri touting na ndaira Murungu iboya, lakini fine ndaringirwe fine inyingi, ndona ntiumba kurita 20,000 kana mieri 3. Ndabaira no sawa, Irio ndaikirue Industrial Area na thaa ii ndi Jamhuri, aa nkurikiria kibungo akwa. Nandi urenda kumbira, wenda asikari bethaire bagikaira nguo ciao cia uthirikari kana ni atia? Ni kawaida nkwendete. Asikari atibati kwia. Thaa iria wi nguine, wi nguine ciaku na uwe ti mwamba. Uwe uti mwamba, nontu obvious, gwikira ngari ti kuuga uwe kwina muntu ukosea. Kuna. Ndeya ndakuria kithaa waita, ti lazima umbire waita kana utaita. Kwethira ukurithika i ngari iria ndi nio, waita wakila waikuma ngarine iria ndi. Lakini ti askari ambithira nontu nya kwethira iwe ni askari ndatirima nawe, ndakuria kithaa waita, ndakuria na heshima. Ntakuringira ecali. Kwina ecali na kukuria. Ndethira utari, wethira inya we uri askari, ndakwira uu, ukangwata, nontu we uri abiria ya uni, na tiakwira umbikie ungwata mashati uni ngukirira, na untu inya ni ndi muntu umunene ya uwe. Wethira utina nguo cia askari, utibati wita kuwatawata antu utheri uu. Yo ampe nguru live and direct, mbira untu bumwe, uwe Koome nubwithitie makosa. Nukubwithia makosa, na inkwenda twite ukandikithie statement. Nkelewa, nontu kweya umbira, utireya kuniarasi. Yani utireya na njira itibaterie, ukwia njira iria ibaterie piu, nontu uri askari, kurita ngugi eku utibati kwia, inya kwethira i mwamba, kwia na njira iria ibaterie. Kwethira i mwamba ukeya uniform, nontu mwamba i muntu aithaira ikabirite, kwethira i muntu iu untu ingwi nditaa ya uni ukeye wambira. Untu buu bwithia na butikubua, twite ukandikithie statement. Kwethira i touting iu nkamitikiria. Kintu kiria kiega buru uri askari o kawaida, ukienda ku deal na raia vizuri, ikira nguo ciaku cia ngui. Riu tukamenya kwaraniria na uwe. Nandi waigirwe atia ukugwatwa? Indaibirue uthuku mono nontu kintu a mbere, mwana okwa, inya my grandma ati around, urakitiki kia, yani aimwairie sana, mwekuru ndi nu au, lakini ndonere gutaukirwa i kintu kiria mbendete sana. Ntu imbendete kuria nkionaa mwana okwa karibu. Kintu kiu kio kiatumire mbibua buthuku na inya ndona askari uu atambwithirie kintu gikeya piu. Kethira ti Murungu tu, ibura tu wa Murungu, yau yaliyopita ni ndwele tugange yajayo, askari uu atankenerie inya nini. No ndairire Murungu anchia utuma ndakinya ntethia, no mbonekanire kibungo kiakwa kithire mbite nkamiti family ekwa. Kwou urenda kuuga no miss kiria kigukenagia mono ikwithira wina antu baku ba nja. Antu bakwa ba nja piu. Andi thaa iji urigwa atia uti akui na antu bau baku ba nja? Kintu a mbere buru mwana okwa nwe ndikana buru inya toro ikaura inya nkiria nkaigua biakuria bitikwinama nontu ntikumenya kiria akuria. Inya kwethira ena ng'ina, ena inkumenya ng'ina no wa umutungatira nontu ndaicimenyere o tene ni ndamwikirite inya kaduka kawe au. No ntikwigua ndithiki nontu ntiumwona. Ntikwigua ndithiki kinya nini na family ekwa yonthe iri o au, lakini mbendete kumiti kila, every Sunday twithire turi amwe, tukirana mantu ya one, two, three yani. Nandi tuge kethira uti nchera, imbi o yongwa withira ukithithiria family iu eku? Thaa ii nti nchera, mbabangirite amaingi, nontu uni Murungu nantethagia. Ngui iu makanga iu bakumena iu ngui iu makanga, uni mbonaa kintu kiria kiuntuma family ekwa ikaria, na ngatethia brother okwa umunini. Na no makanga yau. Kwa hivyo, uni no mbue, ngui ya makanga ntiona iri nthuku, na inya, obvious, inya no mbire Murungu antethie na ngui iu piu. Mboya aki antethie ndatura, mbone mbecha cia gwita kuyukia mbanji. Ukauma nchera ta narua, wigua atia na ina wita na uthithia mbi? Uni nkauma nchera thaa iji, mbigua nkenete mono. Abo best, first of all, mbita ki mwana okwa kwairia mwana okwa burakari, na mwekuru okwa, na family ekwa. Ojairi, nkauma ngeta mwanka Kiambu kuyukia into biakwa bia ngui. Enda ruuju mbukuma nguine rasmi. Ndina into bia ngui ndeke kwarasiwa kila mara, kila mara. Nkea wita nkayukia mbaji ekwa. Ndina imani uti askari aumbikia kwiyo nchokotha ringi. Tuge nandi, umba kwira atia baria buritaa nabo ngugi ta thaa iji nandi uingiri nchera, na atia umba kubera? Uno mbere turite ngui, lakini turite ngui twina akili. Twite tuyukie badges iu, nontu badges uti muntu itiku affect. Lakini wina into biu bionthe, inya ukethirwa utina rushwa, no wite ukonanie mbere judge, nontu wina into bia ngui bionthe, ukaeta ukarita mbere judge, inya kwethira bati ukwigua, judge akelewa. Muntu ukawikirwa, iwikirwa, wikirwa. Indi ndienda kwira ma fellow workmate wa turitaa abo ngui ya umakanga, twite, twinde Kiambu, eh? Twite uko Kiambu tuyukie into bietu bia ngui, na twendeleshe ngui smart. Na ugwe wenda kwana ngari eku igwitithia antu a kwa makanga? Mbendete buu mono, ibu untu inya nditaa ngui ndi na roho imwe uu kenda mbona ngari ekwa. Nandi uthithagia ata kenda wona ngari iu eku? Kila siku ndona mbecha, mbakikishaa ngu save. Ngu save kiria kibateri kia ntuku save, na family ekwa i smart. Yani, mbakikishaa kintu kiria kionthe mbaterie kubwithia ndene ntuku nkubwithia na ngu save kintu kiakwa. Nontu imbendete inya uni kwithira ndina ngari ekwa. Kwou nandi ta thaa iji uingiri nchera uriona kurita ngugi kuu gwaku igutumite utigu save uria kubatere kana? Sana, sana. Ya mweri juu jwathira juonthe, ntikwira kwi bio nda save. Nontu ndi Australia, makanga bathatu ibo beejire, bampa o muntu ngiri ngiri, nao mbeca iu, mwekuru okwa riria aire lastly, niwe ndanenkere ndona untu ndina mbeca ina utiyo ciumbikia, kaba iti inya acio ciromere antu fulani, iu cio mbeca mbwikia lastly icio ndarikirie u save. Thaa ii nta save inya 10, na thaa ii mweri uyu ri ugwitite kuthira. Umba kumbira kithomo giaku gikinyite ku? Mi nilisoma kufika form 2 nikawachana nayo juu ya kujua pesa ni nini. Lakini ikachichanganya, ndaichanganyire akili we kuwatawata tumbecha kidogo. Nandi ta thaa iji ukauma nchera, inya utenda gucoka cukuru kana? Ai ntiumba kurongwera nontu family ekwa ni umbitaji sana. No ngakithira no ikole, na no nkithira, yeah, no mbitikirie au nontu kole i tofauti na secondary. Juu mwana okwa nakwenda kuria first of all, mwekuru okwa nakwenda mahitaji yake, na family ekwa, supporting ya family bado. No, na thaa ii tena enye ukura ngukura, ngukura. Ntienda kuthoma ringi ni gukare. Yeah. Nandi ndenda ukunenkera kagita gakathongi ka gukethia antu bonthe baria ukwenda, na kamera eku ni iria. Okay. Ndenda gukethia mwekuru okwa, aitagwa Kathambi, my son, Eunice, na brother okwa Mutembei, Mose, Purity, my mom, my grandma, wote. Bonthe nkubakethia na ndi imbili utura, bukaibu bwina wasiwasi. Ntierie ntuku inkai mono mbijenja, na bundombere Ngai sana. Na makanga bonthe, kina Chonga, Mugaka, Kama, watu wote hapo mtaani, respect na come too soon. Mutegeri, imbiji ukuthoma mantu jamaingi kuuma kiri Koome, na inya kethirwa ndindenda gwita na mbere na gipindi giki, irasima kiria kiri na mbere kithirwe kina muthia. Ntuku o ta ya narua, igiita o ta ria thaa iji, tukoonana. Mbitagwa Maureen Kinya Kirimi. Inya kethirwa guti muntu umba gucokia kagiita nyuma, ambiriria mwambirio umweru. No wambirie aria ukinyite na ukethirwa uri na muthia jumunene. Chera kiumia twitite. Kanaregire cukuru, muciari akinandeta aba. Nendaga kosi ya makanika. Negucaga roho wakwa ukimbira ka nthie kosi, ndegucaga ningenderea na mathomo. Nauma ngathie kwinyithia gwike, nimuvoe muvera, nimwire ni mutheru anjokie cukuru. Ni ningenda kwira uria ciana cionthe inja ituike cia gutuika cia kwathika, marumirire maathani ma aciari ao na ma Ngai, matigatuike a kurumirira maathani ma ngoma. Nontu guku ti kwega kundu guku, koguo matuike ma kurumirira maathani ma Ngai.